nanglitum aphan nangpaklang ke the Lower Alangsun waterfall, ansi non along barikha lang ke ma, lasi nanglangnon, ansi kelang me ma, mate alangsun along kedo ma, nangpaklang koning-ko, langdetpiklo. Lasi non ke lang ta langmepiklo, lasi kadokave akorte jutame nangjuinon, vangnon, nangtum vang te dak ning arong memeji kelang me, non ke lang kethe apor mati di, lasi alangsun kating, nangkatingthu kelang me sosoli, lasi ko-ansi kelang me ma langpon nang, ne nangpaklang koning-ko de yo. Non atum kadokave nanglangnon, non paklang ponpo, kecheng ani nangpaklangpo, jo. Lake alongthu mate la alangsun, kosonlo nangkatingthu cheng aber pen nangpaklang ponpo. Lasi aber pen athak alangsun nangpaklang pon nangtum aphan de la. Lalo nangtum aphan nangpaklang pon ke yo. Alang doi lo lake la alangsun so mate la alangsun Minting highest waterfall. Aber chot alangsun along lo, lalo, langsun kayo, lalo. Nanglitum aphan nangpaklang koning-ko, kecheng ani jut, nanglang pemre, ko video jut, mane Karbi Anglong arat atum tame, deo, langpon nang, jo. Non alangsun pi, konte kangtui kangdai, mate non along lang te konsi kelang me ma, nanglitum nangpaklang ko lasi. Nangpaklang ko. Paklang ke ma. Nangpaklang ko yo. Langmepik pulote kadokave Karbi Anglong arat an korte ingjir mate sarpi sarpo kiti kiti tame nanglang nangjuinon lalo. Binhum mate Salawar waterfall alangsun ke lahelo, Minting akangtui nai. Six step pen akangtui nai alangsun lo. Lasi nanglitum bang itum nanghumri itum nanglang itum mate nanglangnon. Lalo nanglitum aphan pini nangpaklang ponji a-vlog ke langchotlo. Lasi kadokave korte ingjir tame neli channel langnoi. Kadokave korte ingjir pini lang kote neli channel Sarbong Vlog. Nanglitum nang support dun mate like, comment, share nangpidun bom, ning nangpidun bom pute. Setame non ke body ponji lapen kaprek kaprek alangsun mate kaprek kaprek a-video neli selok pon bomji. Lasi neli video aphan like, comment lapen share lapen subscribe lapen bell icon nangpivek tha kachinghon pen kadokave korte ingjir tame nanglitum a-YouTube channel nephan nangpachinoi, neta kopima nangpi nangji nanglitum aphan nangpidunpo lapen te jirpi jirpo an tame pachinipo lalo. Pini ilitum nangkelang akorte ingjir aphan tame nangpaklang pon-ikji. Nanglangnon. Lahai helo, ilitum bang kaprek akorte atum lo. Lamtelo kadokave korte ingjir. Neli pini nangpaklangji a-vlog kasemar tike, kono si chetok kono nang, lasi kadokave korte ingjir tame aphan tame chorolo, lapen te nangvangnon, nangjuinon, lapen te lalo nangpachini lang te bang ke. Kadokave korte ingjir tame neli channel kelang atum aphan tame singsi kardom pajir-iklo, lapen te neli channel nangtha lapen te subscribe bell icon Neli ningje lo, kardom, ove atum, korte ingjir mate kardom.